guys. Jadi katanya tuh di YouTube tuh bisa ngirim balasan itu isi balasan sendiri gitu loh. Kayak bisa ngisi balasan apa ya? Suara gitu. Kita kan coba ya. Kan ini aku udah suara. Kenapa nangisnya? Kenapa nangisnya? Ini aku coba ya, tapi nggak tahu bisa nggak. Tuh, nggak tahu kenapa kirim sendiri aja nggak bisa. Coba kalian deh yang komen, nanti aku balas pakai suara. Bang publik.